Ato ngalani pada nami. Gabi amang gabi. Ngayon pukaw nami. Godang nami di bagasan tikyon. Baik kamu godang mula-mulay. Nauli amang. Mau lihat di amang pada nami nung di baik kamu di ami godang mula-mulay. Laos baik damang mamang. Godang soba-sobai. Asa husobahami amatan amartua de bata si gonggong pangisina. Baik damang amang. Kali ini kita kembali. Siap kanan. Mau lihat amang padinami nung atong siko di baik kamu godang soba-sobay. Saunari pi amang baik kamu asa pangyal daging pangyal gutik kami di pesta nami sa darion. Jalay ko natutudo kami marlas ni roha marhite. Godang liat-liat di pogunya laman nami di bagasan tikyon. Alani beda mamang godang liat-liat. Gabi amang gabi. Mga liat maita.
Mau lihat amang per musik nami. Nung atong Maria marlas ni Roa hami. Saluhuna po parang tugan na inggulan. Ima marhite godang liat. Naung pinatupamuma di pesta namin sa Darion. Sangya matutuliat at kaparorasan. Liat panggabian. Jalon namin siya namata na martua de bata. 2025 nanayng roon. Jadi songonima amang pati nami. Gabi amang gabi. Behama dihamu puro nami. Jolo beado adong dope. Hupasatay majo tuhamu amang puro nami. Partikienon. Mauliate ma tulang na burju di las nerohata di ulauta di namar pesta hita di bagasa sadarion. Tulang na basa na tulang na burju di dok na tua-tua tangan doin na botohon jari-jari nai marsi gajang-gajangi. Di pestata di tikion tulang neng roma hami borumuna di nalau manubahamu hu maniuk kamu. Alayak katulang didok na tua-tua molotung hola 10 jari pas 10 sada si majujung pehami rola marsoba-soba tuhamu tung unang manarita daging doh to dimuna tulang tang yakok kamu mahami yak kabargelengon muna asa tutiki arena yang ro dapok na niluluan jupang akan ajanalahan nami asa boy usang apamu benon nami hamu aka tulang nami alani amang pade nami Gabi amang gabi. neng borak mahami manuba-nuba doho maniuk-niuk tulang nami paborat tami amang doho uning-uning amunai ima godang soba-sobai nyon Gabi amang tanah. gabi. Ya borak usul mahal udah
Jadi song ni makatulang molotung pe song ni haroro nami manubahamuna. Tung las marwadi daging do tudimuna. Tutikia neneng ro. Sa ilam tudinggan nama akapasayan nami akapargilengom muna. Asabui udenggan. Benon nami maradapok kamu akatulang nami. Sidok boti mahami tulang. Horas majala gabe dihamu amang buru nami. Dihamu pe pade nami. Ala nung atong maselas rohan nami di harorane pamuron nami. Dinaung ro na sida masiu-siu kami. Hame piatong pade nami. Gabi amang gabi. Naing borha do kami. Dinalahu pasahaton tangiang pangidua tu amatan na martua di bata tua kaparkin lengon nami. Asanggian yan marhite. Haroro nami. Lau pasahaton agkatangiang tunasida. Tangihonon ni amatan na martua di bata haroro nami di bagasan tikyon. Asa anggiat marhite pesa nami sa darion. Gabe dabo nasida matutuak ka na jinalaan nasida. Di namandalani tahun 2025 naneng roon nasida. Alani amang pade nami. Gabi amang Damang gabi. ma godang sabi-sabi. Asa borhat kami lau mas sabi-sabi aka. Nauli amang gabi. Pamuron nami di bagasan partikienon. Baik damang ma amang pade nami.
tema amang padinami. Nung atong masaylas rohanami. Di pesta nami di bagasan partikian non. Hinorhon ni hinarame ni godang muna di hami di bagasan tikyo. Atong alani amang padinami. Gabi amang gabi. Asa saha men na nauli saha na dengga jalon nami siya na mata namar tua de bata. Baik damang ma amang godang saat sahati laos padomu ma tu godang si tio tio. Nauli amang. Soras. Hupas hatay ma tu protokol.